tere ja head Euroopa päeva, Puuluubi vennad. Tere, head Euroopa päeva. Teile ka, aitäh. Just. Ma kuulsin, et te olete härra president Alari Karise lemmikud. Toho, mina ei teadnud seda. Mina kuulasin ühte raadiosaadet, kus ta sai valida oma lemmik Eesti muusikat ja teie olite üks neist. Rõõm kuulda, aitäh. Just. Aga nüüd ma esitan teile 2 küsimust, mida ma tulen esitama muuseas ka presidendile. Ehk siis, nagu ma sinult juba küsisin siit enne, kui kaamera käima hakkas ka, et mis oleks üks asi, mille kui saaks kohe ära muuta Euroopas, siis mis see oleks? Ja kindlalt mina lõpetaks sõjad ära kõik, stopp sõdadele, kõikidele tapmistele, kõikidele sõdadele. Just. Ja sama küsimus sulle. Mis oleks üks asi, mille kui saaks kohe ära muuta Euroopas, mis see oleks? Ma võtaks igast riigist kõige parema asja ja teeks selle üle Euroopa kohustuslikuks. See on päris hea vastus. Aga kui turvaliselt näiteks sina ennast tunned Euroopa Liidus? Siiamaani tunnen väga turvaliselt tunnen. Ei ole kordagi tulnud mõtet, et peaksin ära kolima siit? Ei ole. Aga kui turvaliselt sina tunned ennast Euroopas? Euroopas ei saa olla kuskil turvalisemalt kui Euroopas. Ja mitte lihtsalt nagu turvaliselt, vaid kuidagi vabana ka. Et paljud eestlased on ju ikkagi mõelnud selle peale, et kusjuures üle 60% kas teise kodu hankimisele kuskil mujal Euroopa Liidus või siis üldse kuhugi kaugemale kolimise peale. Kas sul on kordagi sellist mõtet tulnud pähe? Me oleme nii palju kodust ära, et me nagu mõtleme, et saaks rohkem kodus olla, et selles mõttes me mõtleme praegu vastupidi, valesti. Ühesõnaga, teie ei karda? Ei karda. Ei ega see kolimine, nagu, mis see aitab siis nagu kolida juba alati. Ja üldse nagu midagi pigem peaks nagu ikkagi nagu ette võtma ja hoidma neid väärtuseid, mida me naudime. Ja nüüd paar küsimus sellist, Alar Karis just räägib laval praegu, et mida ma ei tohtinud presidendilt küsida, on näiteks selline, et milline on teie lemmik Euroopa riik? Soome. Lemmik Euroopa riik või? Või kohakene Euroopas? No jah, see on tavaliselt selline, mida ma ei teadnud varem, et see olemas on ja siis ma lähen sõidame Ramoga Puuluubiga esineme mingisugusel festivalil, mis toimub kuskil väikelinnas, mille nime ma ei teadnud enne ja pärast ka ei mäleta, aga õudselt tore on avastada, nagu seda Euroopa on palju suurem kui sa tead ja ka mingisugused sellised riigid, kus sa arvad, et kõik on ju teada, aga tegelikult ei ole, et mine natuke teise külla ja just. No ja mis mina siin teen? Sina tule meie vahele. Vabandust, ma pidin teid teietama. Ei ole hull. Vabandan veel kord. Aga härra president, head Euroopa päeva. Teile ka, kõigile meile. Kuulsin, et Puuluup on teie lemmik Eesti bänd. Ja on üks lemmikutest kindlasti, et mitte teistele öelda, et nad ei ole lemmikud. Kui te saaksite Euroopas ühe asja kohe ära muuta, mis see võiks olla? Seda on väga raske öelda, eks kõigil on oma arvamus, aga ma arvan, et mida võiks muuta, et võiks paremini suhtuda eri arvamustesse, eri riikide eri arvamuste, eri inimeste eri arvamustesse. Ma arvan, siis kui me püüame aru saada, miks inimesed nii mõtlevad, siis on võimalik ka neid muuta selles suunas, kuhu meie arvame, et nad võiksid liikuda. Aga mida öelda eestlastele, et kas nad peaksid ennast tundma Eestimaal turvaliselt? Kuidas sisestada neile sellist turvatunnet? Aga kus see parem koht siis veel võiks olla? Ma arvan, et oma kodumaa on ikkagi kõige turvalisem ja eks muidugi tuleb seista selle eest, et ta jääks turvaliseks ja vajadusele ka kaitsta. Mul on teile üks tore kingitus. Ma tean, et te olete Mõisanurmes, resideerute ja ma kuulsin, et seal on mulla sees ka mutionud. Ja teate, et see on mutivurr, mis mul praegu käes on. Et ma annaks teile ja proua Sirjele paar mutivurri.
ma arvan, et see meelitavad kokku, pigem mitte ei vii eemale, sest siin on ju Euroopa sümbolid peal ja pealegi mutid olid seal ennem kui meie. Selge, aitäh ja veel kord head Euroopa päeva. Meile kõigile. Mul jäi 2 küsimust esitamata, mida ma ei tohtinud presidendilt küsida. Nii, millist Euroopa keelt te tahaksite osata? Sa ütle jälle soome. ei, mu soome keelt ma oskan, ma tahaks osata prantsuse keelt, see on ikkagi... Nii seksikas. On seksikas. Murr. tahaks retoromaani keelt osata. Pole kuulnudki. Nii, ja 3. küsimus. Milline Euroopa riik, ma ei tea, palju te mööda Euroopat üldse reisinud olete, vist päris palju, päris korralikult. Jah. Aga milline riik on teid üllatanud? Wow. Jaa. No, ma ei taha täna Euroopa päeva puhul midagi negatiivset, eks ole. Ikka tuleb alati positiivne nagu meelde, aga minu arust on, ma juba hakkan kordama ennast, aga no, need ongi need üllatused, et kui sa lähed kohta, mis enda arvates on nagu ei ootagi midagi ja siis avastad. See vau-efekt. Aga tegelikult selle kõige esimese kommentaari peale, et president valis meid üheks oma lemmikbändiks, et seda ma tahaks öelda, et Euroopa on, või eriti Eesti on nagu selline koht, et kus on täiesti isegi mitte nii iseenesestmõistetavalt tore see, et kui president ütleb, et sa oled ta lemmik, et siis artist tunneb ennast nagu hästi, et ma tean väga palju riike, kus artistid ei tahaks võib-olla, et need president niimoodi nimetaks, et Eestis ei ole nagu see kultuuri ja võimu lahusus või konflikt nagu nii erimailsusi on igal pool ja asjades, aga nagu ei ole nii märgata. Jah, et suured põhiväärtused on meil nagu samad ja see on nagu selles mõttes mulle meeldib väga siin elada ja Kas Eesti pole sellepärast ka tore, et tegelikult millal veel me saame presidendil seista täiesti kõrvuti, ta kiidab teid näiteks ja kuidagi on nagu selline oma inimene, see on ju täiesti ainulaadne võimalus. Täpselt nii, sa rääkisid kõik ära. Just. Aitäh teile, head Euroopa päeva ja lipakel lavale!